Dagang céngcéng. Dagang céngcéng. Sukawati lah nyai dagang céngcéng. Adi cang nyaluk-nyaluk kéto, cai mamunyi bakang bané ngéngésin cang bungut cai. Bah, né cang nyajang, misi nagih ngéngésin. Bah, bani ngéngésin kempung poloné. Nyén nagih empuk cai? Cai. Bakang bané seluh cang bungut cai. Bani nyeluh ka kikih bungutné. Alah jak sajan bani ngikih, mai bakang bani yén cai bani ngikih peseng cang bungut cai. Bani masih ketandusin poloné nah. Woi, yén ketandusin kan dadi lengis. Oh. Aké ngadep. Ibu tuh sing pang lagi ngadep dan cai gaji. Sira niki? Déwa Agung gelah céngcéng dini jagaté di Jenggala Pura pang tawang cai. Ibu Déwa Agung gedé tuh. Seken ini. Main cai. Ibu Déwa Agung gedé. Seken tuh. Gelah ayaté medal céngcéng patut né cai siaga panjak gelah. Déwa Agung gedé paling Cokor Ratu sesuunan titiang puniki. Bener? Kan sing orang poloné uli bumi. Adi Déwa Agung poloné cai melajah bahasa Bali alus tapi tuh. Ini penampilan. Kalau cai dadi parekan di puri sing bisa nyang bahasa alus nyang bedik cai. Ratu. Nggih. Ratu, nggih, maksud cai. Takon malih. Palungguh Cokor Ratu jagi ayat medal puniki. Bener. Yéning ayat medal Palungguh Cokor Ratu sapunapi patutné titiang? Kéngkénang pang maciri, sapa medal lain ngetang anaké cai ngebo kulkul yang masaput poléng. Tuh. Hah? Kebo kulkul koné. Kebo kulkul. Oh. Beli maluan kebo kulkul, deh sing dadi lénan kebo. Tinggal larang kalau nanggon ini. Nang opar begini. Eh, pelengané kebo. Dadag agung mamunyi. Suaranyané manis mulus. Di. Kebo kulkulé. Nah, cai ané gedénan beli, ané cerikan. Icang bang ané cerikan. Cai wak becerik ané gedé lah kali beli wak gedé ané cerik. Imbang lah dini. Oh gitu. Nah. Buang. Sap. Beli ané cerikan, cai ané gedénan. Buang. Sap. Eh, kulkul Buléléng, kulkul Buléléng, cai. Oh, kulkul Buléléng. Oh. Nah, kulkul Buléléng di Bandung sing ada kulkul gitu. Terus sing ngelah pipis ada yang bangsat, itu sing ngelah pipis ada ini. Ngawir sami rengang, panjak sami sampun lepa ring pancingan. Panjak marawang dérék kula, iya telan tanah Semarang. Bahasa Jerman itu. Intonya. Sapiné wong gati, oleh-oleh, oh, sinoleh, iya, si kuncung nalawa. Plang, ting, plang, ting, plung, ting, plang, ting, plung, ting, plang, ting, tul, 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 tul. Tambe-tambe tata sira, awak sakti, banyu sakti, sasuka badan sampurna. Ini suara banyu deh, banyu malu, banyu asli ya, di Buleleng deh orang, banyu. Banyu asli. Haji. Ya. Siaga cai. Terus, oh, iya, siaga, ya. Sampun puput sanata ngrangsung busana. Hoi, Jangli. Wasi, wasi, wasi. Oh, kawan pun barangnya, rita kala ida, aku gede baca udah. Oh, sampun, sampun, saudara. Kecibung bengong. Ada sebengong. Lo nak kita di mancing gitu, belanjutkan. Becik mangga sejam. Ini, ini. Nangkil, cai mesti manggis nangkil lah kéné. Oh, paling misi manggis. Cai mau cai jamaah deh. Cai dani ulun. Tapi tuh. Cai dani. Tiang Isuzu menekin mai terbang ke Sedan. Saja itu ping bongol sih. Cacatin gelah gitu. Oh, tuh cacatin tuh. Oh, kalau Iya, nah, ada kang jangan ada. Yén alih di swarga loka kajang apa tuh anda? Aduh, ke Surabaya dan sing kayak ke swarga. Eh, kuping. Betul, betul kuping gini. Terus betul niki kuping dari samping. Iya, dia. Kocap ring swarga, dia tuh uning swarga tuh. Pasti Surabaya lah. Paling joh, yang paling sing kita mani luas yang ini. Kita joh hati itu tuh. Yén umpama gitu. Oh, di sastrane kadang saya kena. Tuh, berkengken di swarga. Oh, di sastrane. Nah. Berarti yang pindah-pindah nih. Oh. Dirgamayang. Kira-kira. Yén dirgamayang di swarga loka caranya gelah. Aduh, kanggo titiang ngaksi pada bocok ora. Waluya sekadi. Caranya, nah. Yé, udah mau takon ya. Itu dua kali ya, dia. Di swarga. Oh. Swargane ini jenang, coba. Adi swarga cara Cikaplingan. Bener nak memblok-blokan swargane. Maksudnya, aku tuh ada swarga yang cari cai. Swarga? Oh. Ada blok A, blok C, blok B. Ada. Komplek ada tawang. Hah? Menang, kenten ya, kemarin yang mandu dulu itu ya. Ini beli tiang ini. Ah, iya, orang Singapura tuh. Yén ring radah titiang ring swarga waluya sakadi Ida Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra. Indra. Bagus. Bagus. Mawibawa. Mawibawa. Wicaksana. Wicaksana. Sang Prabu pangketo. Inggih. Li. Ya. Mangkene, Mon. Di jaman jero deh. Wah. Dari Indra. Oh. Cai sing lenga cai di samping dagang sobak itu dulu. Di samping dagang sobaknya ada ke toko Indra Jaya. Indra Jaya. Ah, gedé. Belah, kapan-kapan beli sobak anaknya lenga. Nah, udah upuh sumsum dah, awal. Eh, nah, ini dia bisa ngajak sobak. Pang belak. Gitu. Yén ada penasaran bensin di Buleleng mau pecat, cai. Ampun, raos ngeten yang tersinggung penasar-penasar ini Buleleng, yang ada pakai wénten penasar. Paling 6 bulan lagi ngajarin magending, cai sing bisa magending. Paling 6 bulan ini yang mau termasuk paling lunga gendingan itu. Paling lunga motor, paling lunga gending ini. Udah puluh juta cuman sesari situ. Ya, bisa sesari kan boleh sesari, boleh nyugating deh mekerik. Ibi tuh jangan ngigel di tanah lot. Nggih. Man 1 juta kijil aku. Awan dia kali sundel. Hei! Dia kata orang balik ngomong. Eh, ini doa agung ini. Bener, bener kan keterbukaan cara jadi itu. Itu aja baru paling laksanaan ini. Itu orang beli sih kebang-kebangan. Oh, sing kebang-kebangan. Sing kebang-kebangan. Simbah Gelung. Simbah Praja. Yang mau Usanan Palungguh Cokor Agung Wiyakti Abra Burung Gede. Di. Ya. Liwase, liwase. Oh, teluman ijo. Oh, ya. Ada gedé. Isi sepanjang soja. Soja. Batu akik. Batu akik. Man pamudahan. Mirah. Oh, mirah. Sing ya cari-cari batu akik, kena asal itu kade duduk batu akik orang iki. Mirah. Oh. Mirah. Nika mawasta mirah di lima. Dula dali. Eh, ane kengken mirah di lima tuh. Eh, ane madan mirah di lima, tuh deh linan batisnya cakep di lima padane. Mirah di lima, sing mirah di lima, cai. Oh, kita mana bisa itu mirah di lima. Ampura dulu. Ya. Mirah lagi bungut ini orang ampura, ampura. Man takutin tiang, minjem kan sing banget lu honor, tiang ampura. Tiang ATM nunggak, bang, lu malu. Melajah malu, cai. Ada. Tuh, bedik-bedik cing itu mah honor, bedik-bedik cing itu honor. Tuh, toleh ada ini. Nah, cang malu, Ji. Oh, ini cang. Ini, sing taén nak honor ada cai ini. Sing taén. Asal suwun nyekel sing nagih honor. Dah. Upah ke nagih. Aduh, nika tuh. Ah. Pidan tiang lagi upah tuh, ten taén tiang. Ya, mawinan kan kadi mangkin realita tuh, ampura tuh tiang matur ring anggan Palungguh Cokor Ratu sakadi mangkin, yén ten Palungguh Cokor Ratu mapaica ring titiang selaku pengayah ring panjak-panjaké sira malih. Mawinan titiang nyekolang panak, panak titiangé mayah SPP, panak titiangé perlu mabekel, ten dadi ajak mayah guruné. Tuh, gitu. Tuh, mawinan ci nunas. Nggih. Men cai. Ya. Oh. Ya kan ngenén nunas. Asal sing mau tepuk tiang murah dulu. Jangan, jangan, jangan. Bungut paoné, bungut paoné. Kan wénten ajengan, tepuk dumun nika. Cai sing dadi mabungut-bungut yén bungut, eh. Cai sing dadi mabungut yén duit. Kéné betul yang dadi mantu. Oh, bener Senopati, ada santen tuh. Bener ada kali mantu ini bagus yang mantu biasanya cara kéné nih. Tuh, sing yakin ini doa agung. Oke. Kelas gede begitu apa? Pun kenaikan kelas mangkin tuh. Maksudnya ini? Pun mulai masuk mangkin. Sing ngerti kéngkén maksudnya metakon kéngkén. Iku sabuké sabuk SMP. Né jelema lekad tahun 80 sih sing nawang. Dados. Di pidan. Nggih. Arja mara bangun gelah nawang arja uli tahun 60 nawang arja nang mula masabuk selem. Oh. Sing cara cai, jani nak jamané ada gitu. Oh, masabuk selem, di situ tulisan SMP gitu. Ada bener tuh. Jan malunan SMP ini ada nggak arjane tuh? Maluan SMP ya. Oh, malunan SMP ini. Berarti arja mara niki. Sing, sakal gelah lawan sabuk ini nak cucuk lah masuk SMP 6. Oh, iya kan? Iya. Kayak kemarin jelema ibi kayaknya. Oh, berarti cucuk Palungguh Cokor Ratu sekolah ring SMP 6. SMP 6. Bénjang ngranjing. Aku lulus. Wah, lulus. Lulus, jadi SMA jadi. Oh, jangan di situ aku malu hati nih pekamunya lulus jadi. Tidak ada, Dek. Mana kali? Oh. Cek, cai aman perlu siap, mau alih di puri mu. Oh. Jauh di puri, nggih. Oh. Tangkil yang ke puri. Benar. Aduh, tiang jadi nunas ayam gitu. Oh. Betelah mati. Eh, kalau ini juga. Oh, berarti demen dua Cai aja demen kan, Cai? Nyelek-nyelek Gusti diajeng ya. Dan iya, nak moto aku ngat lah. Siapa kata Cai onyang emak? Sira dia ngambil asiki manten. Asiki. Oh. Mesti sani jo. Siane pekene nyuang. Muni mekebek lah ngigal. Oh, iya. Ingat orang ayam solah jo ngigal. Dia ngigal. Ah. Dia masalah. Udah kadang kebiar duduk dua sih. Wah, yakin nih, Gil. Eh, kebiar duduk dia ngajarin. Dia ngajarin dia kebiar duduk. Asal mau ngebiar, pokoknya cek belakang mana tuh. Kebiar duduk ngigal, kada cek duduk negak gitu, banyak kada cek itu. Tuh, diringan itu. Tuh, diringan tuh. Gal. Tuh, dia tensinya agak rendah, ampun, dan gini. Oyong gini mati, jadi dia tak boleh penasaran. Bilang, ini beda, beda. Ya ampun. Ini masih dia, ya. Mau ngiring alat ngigal. Yén nak ngiring nak agung sing cai dadi di malu. Doli cai, makebek cai ngigal gitu. Cai sing nawang aturan idup cai dadi jelema. Ora. Adi di Déwa Agung malunin. Maduni ngemainan Ratu Déwa Agung, adi durin tiang ngoyong. Nah, cai nyopir, cai. Masa ada sopir nggak dua? Ratu mau orang ngiring Déwa Agung. Ngiringan di durin Déwa Agung, ngiringan benarnya cai tuh. Dari ayo. Oh, jadi tiang nih, cai. Nanti sopir tiang nih. Sing sopir, Man. Karena ada mobil ngigel. Ngiringan. Ngigel. Cai, oh. Dor Magelang Kano. Ini bener aja itu. 6 bulan lah ya. Datang bulan ya kan? Itu datang bulan. Men sensitif kan? Ah, sensitif. Di ngoyong minyak, di malu minyak. Ah, sensitif. Bener aja ya kan? Ya, nak ngiring. Lah, mabelok ke kanan, jadi ke kiri, laku pang sing mapalu, dengiter, jadi itu dah ada ngoyong, jadi. Oh, edan. Oh, lah main, jadi kamu. Suksma. Kan dan ngiring kali ini. Ratu luas ke Badung, dia ke Buleleng. Wah. Eh, bertemu, maksudnya bertemu ya, nah. Oh, yang bertemu, Bé. Oh. Masih mengkaplok. Dia bertemu di Banyuwangi. Iya, betul, betul. Mani, mani kan sing ada ngigel. Iya, iya. Tangkil ke puri nah. Iya, bener, tapi nih. Lepotina bunga teh. Ah. Oh, jadi lepotin niki. Oh, banyak dia ngiringan. Ah, iya. Yang mana? Judin. Ulang. Oh, tai Ketut. Ya, boleh, Ketut. Ratu bisa miles kanan, mriki lagi lagu ngéngkén, oh, lagu. Adi dua aku lah, cai lemah. Adi misi cai, cai ngéngkén maksud cai ini. Dan cai kan, ya cari cuma cai, cai ini kan mriki nih, kan. Itu. Ah. Adi ratu orang si Ketut, jam lah beleng itu. Dia single gitu, apa dah, ibaratnya. Jadi dia kan dari Nak Agung suud, Bang. Ada, ada. Patuh, mencari, mencari masih. Di Buleleng anak asah tuh. Anak Agung cayang. Ada di Buleleng anak Agung banyak banget. Hei, kita berbangga sebagai masyarakat Buleleng. Ah. Hanya orang Buleleng yang ngidang madingang bumi. Adi gitu. Rajane orang kelod. Sing ada kesaktian di Buleleng. Mungkin kalau main ke Kampung Tinggi. Bener. Adané Kampung Tinggi, Kampung Banjir. Lo Kampung Tinggi, tongosé banjir. Oh. Yén Kampung Jawa tuh nak Bali kan. Ah, ané jelekné di Tegal Mawar, teng kuluk, eh. Tegal Mawar, teng. Adané Tegal Mawar, teng kuluk.